Kan nunnak a kan kilveng i nihin December ni 33 kum 2020 ni caan sunglawi zongah amah thangṭhat kho dingin le kan umnak hmun cio tein amah bia ṭi kho dingin caan ṭha kan petu kan Pathian cu a min thangṭhat in um ko seh. Kan mipum in biakinn thiang a rak phan kho hlah man usilaw kan umnak hmun cio tein Khrih ah pumkhat kan sinak, kan zumhnak pakhat, thinlung pakhat, bawi pakhat aa hrawmmi kan sinak, chungkhur khar kan sinak langhter in hmunkhat te i online kan i pumhṭi khawhmi hi Pathian thluachuahnak a si. Kan thinlung innka rak hung cio silaw Bawipa biak dingah kan nunnak kan caan pe cio usih. Pathian biathiang ka rel lai i hramthawknak ah thla ka rak cam lai. Cu dih cun Praise and Worship team nih Bawipa thangṭhatnak hlasak an kan hruai te lai. Psalm number 98. Bawipa cu hlathar in thangṭhat tuah u. Khuaruahharmi thil kha a tuah hna. A ṭhawnnak le a thiangmi a thazaang in ral kha a tei hna. Rili le a chung a ummi thilnung vialte hna, awn tuah u. Vawlei le a cung i a ummi thilnung vialte hna, hla sa tuah u. Maw rilipi hna, nan kut beng tuah u. Maw tlang hna, Bawipa hmaiah cun lunglawm in hla sa tuah u. Zeicahtiah amah cu vawlei uk awkah a ra cang. Vawleicung mi vialte cu dinnak le ruannak in a uk hna lai. Kan zapi thlacam u sih. Maw a lianngan bik cem kan biakmi kan Bawipa le kan Pathian, na fale na kan dawt na kan zaangfah i kan phanh bal lomi ni ceu thar na kan phanhter i atu caan zongah hin na fale kannih online in hmunkhat te ah nangmah bia ṭi kho dingin le nangmah thangṭhat ṭi kho dingin kan nun na kan sersiamnak cung le caan ṭha na kan pekmi cungah kan i lawm tuk hringhran ko. Khrihfami a hlei in kan caah Christmas thla a hung chuah cu na dawtnak kan hngalh ṭhannak le zeitluk in dah vawleicung misual na fapa in na rak kan kawlnak kan ruah ṭhan caan a si. Kan pawng kan kam ruangah lungduh in cawlcang kho hmanh hlah u silaw maw Pathian kan thinlung chung cio le kan nunnak cio le chungkhur khar cio ah hin Bawipa nangmah cu kan in sawm. Atu zongah nangmah kan in biak tikah nangmah nih kan telpi law nangmah nih thluachuah kan pe law kan program lila zong hi nangmah lila tu nih kan hruai law bia kan chim law thazaang kan pe hram ko tiah kan in nawl. Nihin i kan caan hman ding vialte hramthawk laifang a dongh tiang nangmah cohlanmi si hram ko seh tiah a kan khamh Bawi Jesuh Khrih min in na sinah lunglawm in thla kan cam kan Pathian. Amen. Pathian kan rak thangṭhat hna lai i lungawṭawm min um hlah tein Bawipa sunparnak kan rak pek hna lai. Lungawṭawm in um hlah hawi dawt, hi vawlei nunnak ah, hi bang kan caan ṭhat lio ah, ruahnak phun dang um hlah. Rianrang in aa thlengmi kan caan, hnulei mer in zoh hlah. Pathian Fapa a ratnak caan, lunglawm in kan hmang lai. Lungawṭawm in um hlah hawi dawt, hi vawlei nunnak ah, hi bang kan caan ṭhat lio ah, ruahnak phun dang um hlah. Rianrang in aa thlengmi kan caan, hnulei mer in zoh hlah. Pathian Fapa a ratnak caan, lunglawm in kan hmang lai. Lunglawm in kan hmang ṭi lai, kan sa ṭi lai, thawngṭha kan chim lai. Zumhnak le ruahchannak in kan hmang ṭi hna lai. Kan hmang ṭi lai, kan sa ṭi lai, thawngṭha kan chim lai. Zumhnak le ruahchannak in kan hmang ṭi hna lai. Kan kal kan chim lai, amah dawtnak bia, a hla kan sa ṭi lai. Hmai ah kan kal lai, amah dawtnak in kan kal kan chim pah lai. Kan kal kan chim lai, amah dawtnak in a hla kan sa ṭi lai. Hmai ah kan kal lai, amah dawtnak in kan kal kan chim pah lai. Lungawṭawm in um hlah hawi dawt, hi vawlei nunnak ah, hi bang kan caan ṭhat lio ah, ruahnak phun dang um hlah. Rianrang in aa thlengmi kan caan, hnulei mer in zoh hlah. Pathian Fapa a ratnak caan, lunglawm in kan hmang lai. Kan hmang ṭi lai, kan sa ṭi lai, thawngṭha kan chim lai. Nunnak le ruahchannak in kan hmang ṭi hna lai. Kan kal kan chim lai, amah dawtnak bia, a hla kan sa ṭi lai. Hmai ah kan kal lai, amah dawtnak in kan kal kan chim pah lai. A donghnak ah ngai hmanh vanmi au thawng tin Bawipa na thangṭhat ṭhan rih hna lai. Ngai hmanh vanmi au thawng cu Bawi hrin thar thangṭhat ko u. Leicung ah. vialte co dih ko seh. Christmas thla dawh he Pathian thangṭhatnak hla kan hruaitu worship committee hna nan dihlak cungah mino hna nan cungah kan i lawm tuk ti kha hun chim ta ka duh. Nizan ah ICBC mino hna nih biakinn daw tein an kan ṭamhpiak i pulpit cung siseh cun biakinn rak luhnak hallway siseh innka hram siseh thinlung tho ngai tein luh hrim ah Christmas thinlung a hlau i a dawh tein an kan ṭamhpiak caah mino cungah kan i lawm tuk ti kha hmasa bik ah hun chim ka duh. Nihin online program tlamtlin khawhnak hnga ding ca a lamkap in retheimi vialte nan dihlak cungah lawmhnak kan ngei. Caan hmangtu nan dihlak, praise and worship siseh cun solo satu ding le cun thlacamtu thawngṭha chimtu le cun hi bantukin a herh ningin live a kan thlahpiaktu media team cungah kan i lawm tuk ti kha van chim nolh kan duh fawn. Kan hnulei zarh ah kan thanh cang bantukin a ra laimi zarh December ni 14 in December ni 19 zan tiang cawn ni khat zan in niruk zan tiang online in Pathian thawngṭha chimnak le cun hlathiang saknak program revival program kan ngei lai i mah le umnak hmun cio tein online in thazaang thar rak la cio dingah Bawi Khrih min kan in sawm hna. Khrihfabu chungtel vialte kan si ah cun lam nai lam hla ummi Khrih ah hawidawt u le nau kip kan zapi te kan si ah rak i tel cio dingin kan in sawm hna. Bawipa bia, Bawipa hla ah lunglawm tein thazaang kan la ṭi lai. Tukum hi a hlei in kum khat chung zawtnak nih a kan cil nan tikah thazaang der ngai le hmailei kong ruah ah khua a maw ngaimi kan lo. Hi chungah hin Pathian nih a kan dawtnak thawngṭha hi kan caah ceunak siseh law, hi thawngṭha hi kan caah ruahchannak zong siseh law, kan caah luatnak zong si hram ko seh tiah saduhthahnak nganpi he thlacamnak he timhtuahnak kan rak ngeihmi a si. Cucaah cun pello tein atu zarh khat chungah hin thawngṭha i hrawmṭi dingin caan rak pe cio u tiah hika hmun hin kan in sawm ṭhan hna. Cu lawng si loin Christmas zan ah siseh cun kum hlun thlah zan, kum thar don zan, midnight service program zong siseh media le IT team hruainak in Pathian thangṭhatnak hla, hlathiang saknak siseh, music phunphun tumnak siseh, drama piahnak le cun a phunphun cun biatawi chimnak, thazaang peknak ti vialte zong program phunphun suai a si. Cu zong cu nan thinlung chung te a rak chia cio ding zong in kan in sawm hna i cun hi program caah retheih fialmi sawmmi vialte zong tampi nan um lai i cu zong nih cun lungtho tein Bawipa caah a si tiin Khrihfabu caah a si tiin nan rak kan cohlan cio piak cio nak hnga ding ca zongah hika hmun hin kan in sawm hna. Cun zahan ah khan ICBC EC meeting a voi kuanak EC meeting ngeih a si i Khrihfabu caah a biapi mi thil tam nawn ceihmi a um. Cu chungah nihin ah hin zapi theih awkah tiah hun thanh chap kan duhmi hna zong a um. A pakhatnak cu Atu kan dirhmun ah hin zawtnak hi a ṭum lei panh lo in a karh ngai i Khrihfabu chung zongah chungkhur khar in a dam lomi tampi kan um. I a dam lomi chungah hin a cheu cu nupi le rian an dam lo ruangah vale zong rianṭuan kho loin chungkhur khar zong rianṭuan kho loin zarh hnih zarh thum ti bantuk hna zong i ne a um i cun damlonak ruang siseh zeidang zeidang te ruangah siseh harnak a tong tete zong kan um tiah thawng theih a si. Sihmanhsehlaw Khrihfabu chungah pakhat le pakhat kan i hlanh khawh dih lo caah hika hmun hin nawlnak zong tuah kan duhmi EC biachahnak cu Khrihfabu chungah mah le pawngkam cio ah harsa mi cun lungretheih deuh a ummi kan um sual a si ahcun siaherhnak te he pastor te sinah maw asilole emergency committee sinah maw thawngthanh siseh law si khawh tawk tein Khrihfabu nih bawmhnak tuah siseh ti a si. Cucaah cun nan pawng nan kam ah har a tongmi miharsa Khrihfabu chungah kan pawng kan kam ah um sual a si ahcun zaangfah tein siaherhnak he tiah thawng rak kan thanh cio te u tiah kan in sawm hna. Cun zawtnak ruangah March thla thawkin biakinn pumh khar a rak si. Thlali chung khar hnuah July thla ah on ṭhan a rak si. Cuticun thlali chung biakinn ah kan i pumh hnuah zawtnak a zual deuh caah hin ralrin a ṭha ko tiah upa te nih khua an khan i atu hi biakinn pumh hi khar a si online atu hi kan i pumh lio a si. December ni 31 tiang khar siseh tiah rak chah cangmi le thawngthanh cangmi a si. Imah cucu zahan meeting ah upa nih an ruah ṭhan tikah kum thar a zarh khatnak Sunday pumh thawk cun biakinn chungah a dammi le cun Kumkhua in a hlan i rak ri rak khiahmi chungah ngakchia silo cun kum upa tar kan nu le kan pa le silo paoh cu zalong tein ralring bu te he rak i pumh khawh cang siseh tiah biachah a si. Cucaah cun kum thong hnih le kum 20 le kum khat January ni thum zarh thawkin Biakinn ah mipum in rak i pumh khawh a si cang lai. Cun pumh dingah a ready rih lomi zong online in rak i pumh ṭhiamṭhiam a si lai timi kha hika hmun hin thawngṭha kan in thanh hna. Cun kum dongh a si cang caah Khrihfabu pi phaisa umkal ning kong audit tuah a si lai i kum dongh kum thar vun thok zarh ah khin ani tu cu thanh ṭhan a si te lai i Khrihfabu audit ṭha hna nih Khrihfabu pi phaisa audit tuah a si lai. Cucaah cun committee le department kip i treasurer cio zong rak i timtuah cio law kum dongh cazin ṭha tein tuah khawh i zuam cio law kum thar lei ah audit tuah nan si lai ti kha hika hmun hin thawng kan in thanh fawn hna. Cun Christmas ni zong Christmas December ni 25 ni Christmas ni zong suimilam pakhat atu bantuk caan ah hin online in pumhnak ngeih ṭhiamṭhiam a si lai i an thinlung chung tein Christmas ni ah hmunkhat te ah i pumṭi i pumṭi ṭhan dingin kan in sawm hna i khi ni cu thawngṭha chimtu zong hi kan senior pastor Reverend Dr. Stephen Hre Kio a si lai. Dam tein thawngṭha chim khawhnak hnga ding ca zongah thla campiak u si ti zong in vun in sawm kan in duh hna. Cun a ra laimi zarh December ni 20 hi Khrihfabu calendar ning ahcun CE graduation day a si. Sunday school a kaimi kan fale chungah tlamtling tein kum 16 tiang chuak lak tiang Sunday school a kaimi hna a donghnak graduation an lak ni a si. Sihmanhsehlaw biakinn ah zapi pumh khawh a si rih lo caah kan fale a graduate mi paohpaoh cu mail tu in certificate kuat a si te lai i hmaizarh ah an caah special in thlacamnak tuah a si te lai ti zong kha vun thanh kan in duh hna. Kan hnulei zarh December ni nga san zarh khat chungah Khrihfabu nih cheuhra cheukhat le thawhlawm nan pekmi dihlak thong 30 thong thum zariat 92 le pia 31 a si tiah hika hmun in kan in thanh hna. A petu nan dihlak cungah Pathian thluachuah tlung hram ko seh. A donghnak ah vun in sawm kan in duhmi hna cu zarhtinte kan chim tawn lengmang bantukin kan pawng kan kam ah zawtnak a dih rih lo caah Bawipa bochan bu tein thlacam bu te he ralring tein ṭhut um cio i zuam rih ko hna u sih. Cun kan hawile a dam lomi pumpak le chungkhur khar cio ca zongah thla campiak hna u sih ti kha vun in sawm kan in duh hna. Kan pastor Siangsiang pa ti chungkhur khar zong an chungkhur khar in atu hi an zaw ve i atu hi zarh hnihnak an si. Damnak tlamtling an hmuh khawh nakhnga ding ca zongah nan thlacamnak ah rak telh cio hna u ti zong vun thanh chih zong kan duh hna. Cu vial cun hin ah kan thawng thanh khawh tawk siseh law a chambau mi um si ahcun a hnu a dirmi nih an rak thanh ṭhan te lai. Tampi ka lawm. Baibal ca kan vun rel hmasa lai. Matthai ngan 22 a hme 21 chung te kha kan vun rel lai. Cun Jesuh nih cun a si ahcun siangpahrang cu siangpahrang ta a simi thil kha va pe u law Pathian cu Pathian ta a simi thil kha va pe ko u tiah a ti hna. Kan zapi Pathian sin kan rak pekmi chaw caah thla kan cam lai. Lei le van ah cungnung bik misual a kan dawtu kan biakmi kan Pathian nihin chun atu caan ah hin kan Khrihfabu pi zawtfah damlonak ruangah na biakinn thiang chungah ra in nangmah min thangṭhatnak ngei kho hmanh hlah usih law Ka Pa Pathian kan Khrihfabu chungin siseh a leng in online a rak kan zohtu ca dingah na biakinn thiang chungin online thlah in ka Pa Pathian nangmah min thangṭhatnak program kan ngeihmi chung zongah dam le lawm tein na kan phakter i caan kan hman khawh caah na cungah kan i lawm na min kan in thangṭhat. Ka Pa Pathian thaizing nihin na thawhṭhan ni thiang ah hin nangmah nih na kan pekmi suingun chawva na thluachuah chungin ka Pa Pathian zel in siseh pumpak in ra in ka Pa Pathian mel in a rak kan kuahmi hna zong nihin ah an rak pekmi caah na sinah thluachuah kan in hal. A pemi zapi cungah ka Pa Pathian na dawtnak thei in kan pekmi hi kanmah ta si lo amah Pathian lila nih thluachuah a kan pekmi chaw a si amah sinah kan pek ṭhan ti thinlung ruahnak he hmailei caan zong ah pek chinnak thazaang ṭhawng chin in pe chin hna law takpum ngandamnak le kawl zalh khawhnak zong na thluachuah run pe ko hna. Ka Pa Pathian nihin ni ah nangmah lei ah pekchanhnak thazaang a dermi peknak thinlung a ngei rih lomi hna cung zongah na thiang thlarau va, va, va cawnpiak hna law ka Pa Pathian nangmah sin thluachuah kan hmuhmi hi na sinah na thluachuah rezia a thiamtu kan si khawh cio nak lai zong na thiang thlarau kan cawnpiak ko. Kan nunnak kan zeizong kan chaw kan va vialte na sinah pek in na fa Jesuh Khrih min in zaangfah kan in hal kan Pa Pathian. Sunglawi tukmi December zarh hnihnak ah keimah zong hi bantukin misual bik kan si lio ah kan sualnak bang ceih loin Fapa ngeihchun a kan peknak, thangṭhatnak, lunglawmhnak, hlasaknak caan ṭha sunglawi ka hmuh caah kaa lawm tuk timi kha vun chim ta ka duh. Ka hlasak dingmi cu remnak bawi a chuak timi si lai i Pastor F. Zathang nih a phuahmi si. Pathian sermi kum le caan hna cu her ruangmang hoi cang maw an caan bang khamtu chuahnak ni le thla cu kan phan ṭhan cang. Sunghno nu Mary tuarnak ruah mitthli rial ti bang in zur kiar mar chan dong tiang in phai len kan dai lai lo. Lawmhnak mitthli he thangṭhat u. Remnak Bawipa cu a chuak cang. Khrih ralkap ṭha hmai ah kal u sih. Teinak sui luchin kan hmuh hlan tiang khamtu Messiah cu thang ṭhat hna u sih. Remnak bawi cu aa chuak lai tiin profet hna nih chim chung hmenh hna seh. Naute chuahnak ding hohmenh nih an pe siang lo. Run rep lo, run rep lo cawinak, lawmnak puan nem hlen chantu ngei lo. A thar in chuak ṭhan law kan run inn ah. Li bang in hni khuaza culin hmanhsehlei bawi nih an theithiam lo. Tha ding ah an kawl nain an hmu kho hrim lo. Sunghno an nu lungkhi. Kan dihlak thlacam hna usih. Lianngan cungnung bik kan biakmi kan Pathian, na hmaika misual mipalh, mi chambau, mi tlamtling lo lawng te kan si ko bu ah na dawtnak na vel kan cung na hmunhter i nihin ni na thawh ṭhan ni ni ceu dawh ni sunglawi dam tein na kan phakter ṭhan caah kan i lawm tuk. Bawipa na min thangṭhat um ko seh. Lianngan bik kan biakmi kan Pathian, kan i hlawhnak um lo na hmaika sihmanhsehlaw thluachuah phun zakip he lam na kan hruai, kan cawh na hmai na tlanter. A hlein Bawipa Khrihfabu nihin ni tiang kan kar hlannak zong hi tlangrai ṭhalo le zawtfahnak phun zakip vawlei hnahnawhnak le harnak lakah kan tlong kan leng kan nung ko nain nihin ni tiang Khrihfabu zong lam na kan hruai na kan umpi ko ti a thar in kan hmuh ṭhan caah kan i lawm tuk. Bawipa na min thangṭhat um ko seh. Nihin tiang lam a kan hruaitu nangmah na si bangin hmailei kar kan hlannak le Bawipa kan tuah kan sernak le kan cawlcanghnak kip ah nangmah lamhruai umpinak kan herh i cuticun Bawipa nangmah sunparnak caah Khrihfabu hi hmailei ah pehzul tein kar a hlang khomi a si khawh nakhnga nangmah nih lam kan hruai ṭhan ko rih, thluachuahnak he kan umpi ṭhan ko rih tiah na sinah thla kan cam. Lianngan bik kan biakmi kan Pathian, pawcawmnak ca i a ṭuan a kawlmi hna, a tlung a kalmi hna, kan nu le kan pa, kan u kan nau vialte zong anmah le zawn cio ah hlawhtlinnak na pek hna, nangmah nih damnak ṭhawnnak na pek hna i ṭuan khawhnak, kawl khawhnak tha le zaang na pek hna ti kan hmuh caah kan i lawm. Kan fanu le fapa le hna zong Bawipa hi bantuk tlangrai lakah sianginn Bawipa mipum in kai kho lo hna hmanh sehlaw fimnak an kawlnak ah lam na hruai na umpi ko hna ti kan hmuh caah kan i lawm. Sihmanhsehlaw Bawipa atu lio caan Bawipa kan ram kan sining le hi vawleipi Bawipa a sining vialte a kan hmutu nangmah na si. Hi vialte chungah hin Bawipa nangmah umpinak, nangmah lamhruainak kan herh hringhran ko. Nangmah sinin a rami hnangamnak daihnak Bawipa kan herh hringhran ko. Khrihfabu zumtu pakhat cio nangmah nih kan umpi ṭhan rih. Bawipa nangmah nih lam kan hruai ṭhan rih law cuticun Bawipa hi lungretheihnak, Bawipa hnahnawhnak le vawlei damlo zawtfahnak lakah hin nangmah ṭhatnak, nangmah hnangamnak a tep khomi, na sinah lawmhnak a chim in nangmah hmaika Bawipa tehte khaan in a nungmi kan si khawh cio nak na ṭhatnak kan umpi cio ko tiah na sinah thla kan cam. Lianngan bik kan biakmi kan Pathian vawlei a si caah zawtnak fahnak nih Bawipa a kan hrial lo i cuticun Bawipa atu caan theng te zong ah hin kan Khrihfabu chung ummi a dam lomi hna caah na sinah thlacam kan duh ṭhan ko rih. Lianngan bik kan Pathian na fanu Pi Tin Tin siseh, Pi Tial Ci Mang siseh, Bawipa na fapa Pu Nawl Hrang siseh, Pu Biak Ceu siseh, Khrihfabu chungah Bawipa mi nih kan chim khawh lomi hna, a dam lomi hna sibawi thlopbul in a ummi hna, Bawipa an cah thla kan cam, damnak an hmuh khawh nakhnga nangmah na duhnak a si ahcun run zaangfah hram hna law, cuticun Bawipa hi an dam lo an zawtfahnak chung hin nangmah sunparnak Bawipa a hmu khomi an si khawh nakhnga nangmah nih an cung na hmai tlanter ko tiah na sinah thla kan cam. A hlei kan biakmi kan Pathian atu caan i COVID-19 ruangah a dam lo i Bawipa inn ah aa thlopbulmi hna le a cheukhat cu Bawipa sizung tiang zong a phan i sibawi te thlopbulnak dang ah Bawipa aa cawng hrammi hna tampi Bawipa an um ko lai. Mi nih kan chim khawh lomi hna an tuarnak, an nganfahnak, an sining vialte a hmuhpiaktu hna Bawipa nangmah na si. Lianngan bik kan biakmi kan Pathian zumtu hna kan nunnak ah hin hi bantuk i nganfak i kan um i zawtfahnak nih Bawipa a kan nen i kan nun ah phorh in kan um tikah hin nang cu zeitik hmanh ah a kan hlaw lomi hnulei a kan chitak bal lomi na si. Bawipa kan zawn a kan ruat i hnakkar ah kan tenh zungzal tu na si kha atu caan thengte zong hin Bawipa run i phuang hram law Bawipa na fale dam lomi hna nih an dam lonak, an nganfahnak, an zawtnak le Bawipa an thilrit phorhmi chungah hin nangmah sinin a rami hnangamnak, daihnak, Bawipa damnak an hmuh khawh cio nakhnga na sinah thla kan campiak ko hna. Lengan bik kan Pathian atu caan hi Christmas caan sunglawi si vawlei mi vialte na kan dawt tuk caah fapa ngeihchun vawlei ah na run thlah caan a si. Lengan bik kan Pathian Fapa Jesuh Khrih nih vawlei ah na thlah hnawhchanmi a phuan tikah a zawmi nih damnak an hmu i Mitcaw mi nih khua an hmuh i a zengmi nih Bawipa lam an kal khawh i hnachetmi zong nih khua an theih i cuticun Bawipa hremmi hna thilrit a phormi hna zong nih nangmah thawngin luatnak an hmuh khawh nakhnga ding caah a si bantukin le vancungmi nih cu na chuahnak cu thawng an thanh tikah ṭih hlah u nan thinphang hlah u nan caah thawngṭha he kan ra an ti bantukin atu bantuk Bawipa Christmas caan sunglawi ah hin Bawipa na fanu le fapa le hna thilrit a phormi hna taksa i dam lomi hna lawng silo thinlung i thilrit phormi hna vialte zong nih nangmah sinin hnangam daihnak lunglawmhnak hnangamnak Bawipa tinco khawh cio nak hnga ding caah nangmah ur zaangfah ko hna tiah na sin a thla kan cam. A lianngan bik kan biakmi kan Pathian cu lawng silo hi kan ram caah siseh vawleipi ca zong siseh na sinah Bawipa bawmh hlen thlacam kan duh ko rih. Lianngan bik kan Pathian hi COVID tlangrai ruang siseh Bawipa hi kan ram uknak kong zong ah hin siseh atu lio caan hi khuaci mui kan um lio caan a si lungrethei kan um lio caan a si Bawipa uktu hna hruaitu hna an thinlung chungah hi nangmah chuah cam i na run kan phorhmi thawngṭha remnak daihnak Bawipa khat le khat le kar ah i theihthiamnak i hmuhthiamnak Bawipa cu thawngṭha nih cun thinlung chung a rian a ṭuan i cuticun Bawipa i uknak le i hruainak lei zongah a chia lei le Bawipa a rawk lei si loin ṭhatnak remnak daihnak lei ah ṭhanchonak lei ah kar a hlangmi kan rampi si khawh nakhnga le vawleipi zong cu na chuahcam nih a kan phorhmi hi Christmas caan nih a kan phorhmi remnak daihnak Bawipa nangmah thawngṭha nih hin a kan uk i cu nih cun lam a kan hruai khawh nakhnga ding caah thinlung kip ah nangmah rin i phuang hram ko tiah na sinah thla kan cam. A lianngan bik kan biakmi kan Pathian Khrihfabu chungah siseh Bawipa kan pawng kan kam ah siseh hi damlonak le zawtfahnak le tlangrai Bawipa vawlei nih a chuahpimi hnahnawhnak Bawipa harnak thil thilrit phun zakip a phormi hna nih nangmah sinin a rami daihnak hnangamnak an hmu i nangmah sin Bawipa luatnak an hmu i nangmah sinin lunglawmhnak taktak a tingco khomi an si khawh cio nakhnga Bawipa na sinah thla kan cam. Nihin ah Bawipa hi bantuk caan ṭha na kan serpiak kan i lawm. Bawipa kan Pathian thlacamnak an siseh, hlathiang saknak an siseh, nangmah na bia phuannak an siseh, kan caan hmannak ah atu tiang zong lam na kan hruai kan i lawm tuk. A tang rihmi kan caan zong lam kan hruai law sullam ngei in nangmah sunparnak caah kan caan kan hman khawh nak kan zaangfah ṭhan ko rih tiin na kan dawtnak chim cawk lo he khamhtu Jesuh Khrih pakhat lawng bochan in na sinah lunglawm in thla kan cam Bawipa kan Pathian. Amen. Biakinn chung a phan khomi cu kan dihlak in dir hna Pathian thangṭhat ṭi hna usih. Bia cio si amah kha bia cio si amah kha bia cio si Khrih kan Bawi. Van hna rembu sa u, Jesuh hlawrin sa u, vancung mi thiang mi vialte nih sa u. Pathian sunparnak, sunparnak cungnung bik amah kha bia cio u, si amah kha bia cio u, si amah kha bia cio u, si Khrih Bawipa ka Nihin Bawipa thawhṭhan ni ni sunglawi ah Pathian thawngṭha i hrawmṭi dingin caan ka hmuh caah damnak a ka petu Pathian ka thangṭhat i nihin zongah Pathian thangṭhatṭinak caan biakinn chungin siseh online siseh aa hrawmmi vialte nan cung zongah lawmhnak bia von chim ta ka duh. Nihin ni Pathian thawngṭha i ruahṭi dingin Pathian bia kaa thimmi ka van rel colh lai. A pakhatnak ah Johan thawngṭha a ngan pakhat, a hme pakhat kaa zawn le 14 kaa zawn te kha a si lai. Vawlei hi ser a rak si hlanah bia cu a rak um cang. Cu bia cu Pathian sinah a rak um i cu bia cu Pathian a si. Cun 14 ka zawn te ah bia cu minung ah a cang i kan lakah khua a rung sa. Bia cu minung ah a cang i kan lakah khua a rung sa. Cun a pahnihnak ah Matthai thawngṭha ngan pakhat a hme 21 ka zawn kha si rih lai. Fapa a hrin lai i a min ah Jesuh na sak lai, zeicahtiah a mi kha an sualnak chungin a khamh hna lai, tiah a ti. Fapa a hrin lai i a min ah Jesuh na sak lai, zeicahtiah a mi kha an sualnak chungin a khamh hna lai, tiah a ti. A biathiang kan relmi a thar in kan dihlak caah Pathian nih thlua kan chuahpiak ko seh. Nihin i tlangtar i hrawmṭi ding i ka van i thimmi cu Christmas cu ti hi si lai. Christmas cu ti hi tlangtar hrawmṭi dingah Pathian thawngṭha i hrawmṭi ding in tlang ka van i tar duhmi a si. Pathian sinah thla ka van cam ta lai. Sertu kan Pathian, na bia hi minung hmurka in phuan khawh le chim khawh zong a rak si bal lo. Sihmanhsehlaw thlua na chuah cangmi na bia hi a thar in kan rel tikah a reltu, a chimtu le a ngaitu vialte kan dihlak caah a thar in thlua ron chuah ṭhan law thazaang a kan petu, ṭhawnnak a kan petu le a kan hnemtu na biathiang a thar in thlua ron chuah hram ko sawh. A chimtu le a ngaitu kan dihlak zong thlarau in kan pehtot law na bia a phuangtu nangmah rung si hram tiah khamhtu Khrih min in kan in sawm kan Pathian. Amen. I atu lio caan cu caan sunglawi, ni sunglawi a si. Christmas caan kan phan ṭhan cang. Lungthin le nunnak aa hliphlau nak le lawmhnak a chuah lio caan zongah hin mi cheukhat cu ngaihchiat lileng in caan a hmangmi tampi rak um a si ve. Hi lio caan theng zongah atu ah mitthli hi a ṭap cuahmahmi zong an um ko lai. Lileng in khua a ruat cuahmahmi zong an um ko hna lai. Cu bantuk ngaihchia lileng in mitthli tla in caan a hmangmi vialte Pathian nih nan ngaihchiatnak, nan lilennak mitthli in hnawt hna seh law in hnem ko hna seh tiah thla kan in campiak hna. Tukum Christmas cu philh khawh lomi Christmas a si. Kum dang tawn he aa lo lo. Cun caan dang tawn he zong aa lo lo. Cucaah philh khawh lomi Christmas tiah ka van telhnak a si. Kum dang tawn ahcun atu caan ah hin cun biakinn chungah kan i tong hna, kan i pum hna i lunglawm tein nuam ngaingai in Pathian kan rak thangṭhat ti hna. Sihmanhsehlaw atu caan ah hin cun biakinn zongah kan i tong kho hna lo. Kut zong kan i tlai kho hna lo. Cun Christmas caan a bang chuak lai i lunglawmhnak ti le rawl zong kan dumṭi kho in kan i hrawm kho hna lai lo. Christmas hla zong diriam in kan sa ṭi kho lo. Cun Christmas caan ah diriam tein a hlan bantukin kan i lawm kho cio hna lai lo ti ruah ah hin hi Christmas ni le caan hi philh khawh lomi caan ah a hung i cang. Mah le chungkhar cio ah lunglawm tein kut tlai in Christmas hla sati khawh i zuam hna usih. Chungkhar cio nunnak le pumpak cio nunnak ah kan dihlak cungah Christmas lawmhnak, daihnak, hnangamnak cu a thar in tlung cio hram ko seh. Kan theih cio bantukin Christmas timi a sullam cu van chim ta ka duh. Christ timi cu Jesuh Khrih tinak kha a si. Mass timi cu all, for all tinak a si. Christmas is Christ is for all. Jesuh Khrih cu mi vialte caah a ra tinak khi a si. Christmas cu Pathian nih a fapa ngaihchun cu vawlei cung vialte caah laksawng a kan pekmi ni le caan a si. Khat le khat laksawng i ṭhenh caan zong a si khun. Aho nih dah cu laksawng pek cu a thawk kan ti tikah Pathian nih a thawk. Zeitindah a thawk? A fapa a kan peknak in a thawk. Aho sinah dah cu a fapa cu a pek? Asilole aho sinah dah cu amah cu aho sinah dah a langh kan ti si ahcun vawlei cung minung vialte kan sinah muihmuh hrimhrim in kan dihlak ca kan dihlak sinah rung lang. Zei ruangah dah cu bantuk te cun a rung lak theng? Amah mui hrimhrim kha ka hmu hna seh ti a kan duh ca zongah a si kho. Zei ruangah dah cu laksawng thengmang cu a kan pek? Cu laksawng cu Pathian nih a kan dawt taktak a langhnak a sang bik amah tiang a kan pek, a kan dawt tuk caah a si. Cu laksawng cu zeidah a si? A fapa Jesuh Khrih. Cu lawng hma si loin zungzal nunnak laksawng a kan pek dih cikcekmi kan si nain a cohlang duh lomi le a la duh lomi nih cun cu a sunglawi tukmi Pathian laksawng cu an co kho lai lo. Sihmanhsehlaw a cohlangtu vialte kan caah cun a sang bik, a sunglawi bik laksawng lawng hmanh si loin zungzal nunnak a kan petu zungzal nunnak zong kan co lai ti hi a fiang. Minung nih kan i pekmi laksawng cu a tlau kho, a rawk kho. Pathian nih a kan pekmi laksawng cu chawva in cawk khawh lomi, minung sining zong in thlen khawh lomi, a man a fak bik cemmi, a rawk kho lomi, zungzal a hmunmi, zungzal nunnak ah a kan hruaitu le a kan dawtnak laksawng a si. Cu Pathian a kan pekmi laksawng cu nifatinte kan nunnak ah a kan hruaitu le kan zulh dingmi lam, kan kalnak ding lam ah a kan hmuhsaktu dawtnak sunglawi bik laksawng le hruaitu a si ti kha van lakter ta ka duh. Hawikom asiloah midang nih laksawng an kan pek tikah kan cohlan tikah a man a fah pek, a din pek ah, a ngan pek, a hmet pek ah laksawng a si caah a sunglawi tukmi a si. Kan cohlan tikah kan i lawm tuk. Tutan Christmas caan ah hin vawleicung le chuahpi mi harsatnak pandemic COVID-19 zawtnak ruangah hawi le kom sin zong in siseh, cun kan dawtmi hna sin zong in siseh, Christmas laksawng kan tinco lo sual zongah ngaihchia hlah usih, lungfak hlah usih tiah kan sawm duh hna. Zeicah kan ti si ahcun Pathian nih kan dihlak ca aa khat tein thleidannak um loin a man a fak tukmi a rawk kho ti lomi zungzal a hmunmi lawmhnak laksawng lawng hmanh si loin zungzal nunnak ah a kan phanhtertu laksawng a fapa Jesuh Khrih a kan pekmi hi lunglawm tein dong cio hna usih cohlang cio hna usih tiah kan sawm hna. Pathian nawlngaihnak le a bia cohlan nak nih hin Christmas a um khawh ding caah silole Christmas a si khawhnak ding caah pakhat a si tiah chim ka duh. Mary kong a tawi tein von i ruah ṭi ta rih usih law. Mary hi misifak chungkhar in a ṭhangmi a si tiah a tuanbia a ṭialmi hna nih an ṭial. Mi sawhsawh te khi a si ko. Sihmanhsehlaw vancungmi nih a von ton tikah nau na pawi lai i fapa na hrin lai a ti tikah cun a lau tuk, a khuaruah a har tuk. Amah le amah zong aa ruahnak ah hin ziah nungak thiang pei ka si rih ko cu, varzin pei ka si rih ko cu, va zong ka ngei lo, zeitindah fa cu ka pawi khawh lai tiah a khuaruah a har caan a um ko lai. Sihmanhsehlaw vancungmi nih Thiang Thlarau kha na cungah a phan lai i Pathian ṭhawnnak cu na cungah aa fu lai. Pathian nih a tuah khawh lomi zeihmanh a um lo tiah an ti. Cu tikah cun Mary nih kei cu Bawipa salnu ka si ko, na chim bang cun si ko seh tiah a ti. Cucu Mary bia. Mary hi nau a pawi bakin e tiah a von cohlan bakin si ko kun seh Pathian duh ning in tiah a von cohlan bak khan challenge tu challenge timi ralchanhtu a ngei colhmi cu Judah phung tangah a ummi a si. Judah phung nih hin Judah phung hi Mary caah cun tuksum le ṭihnung ngaingaimi a si. Judah phung ah cun nungak nih fa pawi cu chim lo midang he a sual hna ti theih hmanh ah leng ah an hruai hna i an duh na loin an tlawh hna leng ah an chuahpi hna i lung in chehthat ding kha an phung a si. Cu lawng si lo mi nih a kong hi an ceihphai lengmang rih lai. Kong chia kha ceih zong a tong tuk lai ti kha hngalh. Ningzah lakah ningzahnak fak bik zong Judah phung in ka tong ko lai ti kha a hngalh. Asinain Pathian bia a cohlan. Pathian bia zumh. Ningzahnak ṭihphannak vialte kha Pathian a cohlannak in a tei khawh. Pathian a thangṭhat khawh rih. Luke a ngan pahnih 24 in 56 kar kan zoh si ahcun a tawinak in Pathian Fapa Jesuh Khrih pawi tu nu thiang ah hong cang. Cun nu nu dang hna zong nih hi fapa Pathian Fapa pawi hi an rak duh cio kho men ko. Asinain Pathian nih kha sifak nu te santlai lo nu te a rak thim zong hi Christmas timi sullam thukpi in a ngeihter khotu a si tiah van lakter ka duh. Joseph tuanbia tawiten van ruah ta rih usih law. Joseph cu Mary he an i ham nau pawi hlan ah. Sihmanhsehlaw Joseph nih Mary kha nau a pawi ti theih tikah cun a thli tein let aa tim. Ka ṭhi ṭhan lai lo tiah a ti. Sihmanhsehlaw vancungmi nih Joseph sinah Mary nau a pawi hi Thiang Thlarau fa a si ti kha a chimh tikah cun Joseph nih cu let aa timhmi cu a let ṭhan i Mary he um ṭhan dingin a tim. Joseph nih vancungmi bia cu a zumh. Cun Joseph nih cu vancungmi bia cu a van cohlan cangka in ralchanhtu a ngei ṭhan ve hoi. Cucu zeidah si? Judah phung ṭhiamṭhiam kha a si. Ṭihnung le tuksum ngaingai a si zong kha Joseph nih theih ve ko lai. Mi nih an ka ceih lai ti hngalh ko, kong chia kha an ceih lai ti hngalh ko. Mi zong nih an ka zohchuk lai, an ka zopteih lai ti kha theih ko. Kannih zong hi mi nih an kan zopteihmi le an kan zohchukmi, an kan nekmi kan duh bak lo hi mu. Sihmanhsehlaw Joseph a nunzia cu cuti si lo. Pathian bia vancungmi bia a van cohlannak thawngin kha vialte kha kaltak dih. Pathian fialmi vancung nih vancungmi nih a chimmi bia kha lunglawm tein a cohlannak in Christmas sullam zong hi thukpi in langhtertu pasal ṭha a cang. Fapa Jesuh Khrih a pa Pathian nawl a ngai, a zulh. Bawi ṭhutdan vialte, van sunparnak vialte kaltak in na bawi ṭhutdan le sui luchin kha na kaltak. Vawlei cung mi vialte caan ra ti an hla kan sak kha. Kha vialte kha kaltak i midang caah nunnak pek ding in a ra. Midang hmanh ahcun mifim, mithiam hna ti theng si rih loin misual mi hna caah nunnak pek ding in a ra. Rat sawhsawh hmanh si loin hmun niam bik cawrawl einak kuang, mi nih zeirel lonak hmun, nautatnak hmun niam bik in a hung chuakmi a si ti kha kan hmuh. Mary le Joseph le nih Pathian bia rok el hna sehlaw atu Christmas kan timi zong hi a um lo kho men. Sihmanhsehlaw Mary le Joseph le Jesuh Khrih nih ningzahnak phunphun, harnak phunphun, tepinnak phunphun an tuarnak in siseh, Pathian nawl an ngaihnak le an i pumpeknak in an tlinter ti kha a lang. Pathian nawlngaih le cohlan hi Christmas muru pakhat, Christmas thawngṭha a muru pakhat a si ti zong von lakter ka duh anmah tuanbia cherhchan in. Nifate kan nunnak ah kan duh ning in thil a cang lomi tampi a um. Kan ruahchan ning zong in thil a cang lomi tampi a um ko lai. Cun midang hna sin zong in kan i ruahchan lo ning pi in thil phunphun kan ton caan a um ko lai. Lunglawmhtertu hawikom hna sin zong in ngaihchiattertu thil tampi kan ton caan a um ko lai. Sihmanhsehlaw kha bantuk ngaihchiat harnak le lunglawmh lonak kan ton caan a pin lei a phen te ah khin Pathian nih keimah lei ah i mer hna seh, ka cohlang hna seh ti hi a kan duhnak zong a si kho a um dah kaw ti zong kha hi cherhchan in van lakter ta ka duhmi a si. Christmas cu Bawi Jesuh Khrih Christmas cu pat amah Pathian hrimhrim kha Bawi Jesuh Khrih mipum min kan hmuhnak caan a si. Johan thawngṭha kan rel cang bantukin bia cu Pathian a si, bia cu minung ah cang i kan lakah khua a rung sa ti hi kan hmuh. Bia cu minung ah a rung cang, kan lakah khua a sa timi nih hin zei bantuk sullam dah a ngeih ti hi tlawmpal in von i ruah ṭhan ti ṭhan ta ka duh. Tampi chim ding na ngei cio lai nain pasarih in ka van lakter ta duh. A pakhatnak ah bia cu minung ah cang kan lak ah khua a sa timi sullam cu Pathian cu minung minung Jesuh Khrih pum ah a rung cang hrimhrimnak kha a langhnak si. A pahnihnak ah Pathian cu Bawi Jesuh minung pum in kan lakah a nung. Kan lakah khua a sa tinak kha lang. A pathumnak ah Pathian cu Bawi Jesuh Khrih minung pum in a sunparnak aa phuang ti kha lang. A palinak ah Pathian cu minung Bawi Jesuh Khrih minung pum in amah hrimhrim nih a kan kawh. Biadang chim ahcun Pathian cu Jesuh Khrih minung pum in a ran amah hrimhrim nih a kan kawh tinak kha a lang. A panganak ah hmuh khawh lomi Pathian kha Jesuh Khrih minung pum in hmuh khawhmi ah a van i hrulh, a van i phuang tinak kha lang. Paruknak ah Pathian sining taktak kha Jesuh Khrih minung pum in reveal a van i tuah i a von i hrulh i aa phuan hrimhrimnak kha a lang. A pasarihnak ah Pathian nih amah bia hrimhrim nih minung nih thei hna seh, hngal hna seh, keimah bia hrimhrim in ka phuanmi hrimhrim in thei hna seh ti kha an theih khawh nakhnga ding caah Pathian bia kha minung nih an theih khawh hrimhrim nakhnga ding caah Pathian cu Jesuh Khrih minung tisa in a von i phuang, a von i lang ti kha a lang. Hi kong he pehtlai in nanmah cia zong nih chim ding tampi nan ngei lai tiah ka zumh. Tuanbia pakhat van chim ta rih ka duh i voikhat cu thlichia tilet ṭotho a hran zan ah hin chungkhar pakhat hna cu an inn chungin an it lio caan ah a fanu te nih cu thlichia a hrangmi cu a thawngpang cu a ṭih tuk i a pa kawh ka pa bawp ka herh rak ka bawm tiah a ti. A pa nih ka fanu ṭih hlah Pathian nih aan umpi ko khah Pathian nih aan bawmh lai tiah a von ti. A von leh. A fanu te nih e a ti. Sihmanhsehlaw ṭoṭo le thlichia hran cu nan theih bantukin a dai hlei lo. Hrang ṭham dung deng dung deng te a hrang ṭhan. A fanu te nih ka pa bawp ka herh tiah a von ti ṭhan. A pa nih ka fanu ṭih hlah Pathian nih aan umpi ko khah tiah a von ti ṭhan. A voi thumnak ah cu thlichia cu a vong hrang ṭhan hoi a ṭih tuk hoi a fanu nih khan. A pa nih cuti ṭhiamṭhiam in ṭih hlah Pathian nih aan umpi ko kha Pathian nih aan bawmh lai kha tiah a von ti. A fanu nih a timi cu atu bak te hi ka taksa a ka tawngtu ka pawngkam te a inmi a ka a ka bawm khotu ka herh tiah a von ti ṭhan. Cu hmanthlak a van langhter ka duhmi cu ṭihphannak, thinphan thlalau ngaihchiatnak, harnak phunphun dong loin kan ton caan lio caan ah a kan bawm khotu kut tok khawhmi kan taksa hrimhrim a kan tawng kho a kan hnemtu Pathian kha minung hrimhrim ah a rong can ni le caan a si. Cucu kan ca Pathian laksawng, a kan dawtnak laksawng, a kan bawmtu kan ton caan a si. Zei ruang ah dah Pathian cu minung ah pum ah a can? Kan theih ciam cio mi salai i tawinak tein ka van chim cang lai. A mi kha an sualnak in khamh dingah a rung cang. Sual nih chiatchuah ruangah thlarau lei a timi minung nih sertu Pathian kha a hngalh in a hngal kho ti lo. Pathian cu minung nih a hngalh i a theih khawh nakhnga minung hrimhrim nih Pathian kan hngalh khawh nakhnga minung mithmuh hrimhrim dingah minung mit nih ka hmuh hrimhrim minung mit hmuh hrimhrim dingah Pathian cu can a herh. Cucaah Pathian cu minung Jesuh Khrih in a rung langhnak hi a si. Cu cu a si kho maw ti tikah minung fimnak le hngalhnak cun a si kho hrimhrim lomi khi si. Sihmanhsehlaw Pathian caah cun zeizong vialte a si kho tiah Pathian bia kan hmuh. Amah Jesuh Khrih hrimhrim nih thawngṭha Johan pahra 30 ah kan hmuhmi cu ka pa le keimah cu kan i khat ti kha kan hmuhmi a si. Cun Mathai thawngṭha pakhat 21 kan relmi chungah khan fapa a hrin lai i a min ah Jesuh na sak lai. Zeicahtiah a mi kha an sualnak cun a khamh hna lai ti kan hmuh bantukin Pathian nih a sermi minung a sian lo tuk ning, a dawt tuk ning le a khamhnak cu a fapa Jesuh Khrih in a phuan i a nunnak tiang a peknak kha hi nih hin a langhtermi a si. Cucu minung nih hmuh khawhmi le hngalh khawh dingin Pathian cu minung pum Jesuh Khrih ah a hung cang i a hung ra i hmuh khawhmi a hung i cannak kha fiang tein kan hmuh khawhmi a si. Cun minung sualnak man pek piak ding caah kan Bawipa Pathian cu amah hrimhrim ah Jesuh Khrih min in Jesuh Khrih phuang in a rung langhnak kha kan hmuh. Sual man cu thihnak a si, minung sual man thihnak cham khotu ding cu amah Pathian sinak le minung sinak tling tein a ngeimi si a herh ti kha Pathian bia nih a kan cawnpiak. Hebru 2:9 chungah Pathian zaangfahnak thawngin mi vialte caah thihnak tuarpiak dingah Jesuh Khrih cu a ra ti kan cu a ra kan timi nih hin Christmas hmual a ngeihter khun. Kuatkhat Timote 2:6 chungah zeidah kan hmuh rih ti si ahcun Paul nih amah cu mi vialte tlanhnak caah a lu aa pemi kha a si tiah Paul zong nih a ṭialmi kan hmuh. Pathian le minung karah lamkaltu remnak sertu dingah a si. Lamkaltu cu pahnih kar i rianṭuantu a si. Minung pakhat le pakhat karah lamkaltu rian a ṭuan lamkaltu rian hi kan ṭuan khawh nain minung le saram karah cun lamkaltu rian kan ṭuan kho ti lo. Cucu minung kan sinak si. Minung nih keimah hi kha mi pakhat khat nih ka natum ka cawnpiak kho lo. Cucaah keimah le ka natum lakar ah lamkaltu ka canpiak tuah ka ti seh ka ti kho bak lo. Minung le saram kha bantuk khin lamkaltu ah kan i pe kho lo. A ruang cu sinak pahnih ka ngeih lo caah a si. Saram sinak zong ngei ning law saram zong ka bia ka chip khawh hnga. Sihmanhsehlaw kha bantuk kha kei nih ka ngei lo. Cu bantukin Jesuh Khrih zong hi Pathian kha minung ah a cangmi a si lo ahcun Pathian le minung karah lamkaltu ṭha, remtu ṭha a si kho lai lo kha fiang. Pathian kha minung Jesuh Khrih ah a can caah Pathian le minung karah lamkaltu a si khonak kha a langhnak a si. Kuatkhat Timote 2:5 Pathian le minung karlak ah remnak sertu cu minung Jesuh Khrih lawng a si ti kha fiang tein kan hmuhmi a si. Theologian a simi Marcus Ward timi nih a chimmi ka thinlung ah a caam ngaimi pakhat cu Pathian muikeng minung chiatchuah dihtu sualnak hi Pathian nih a zoh sawh hrimhrim lo. Cu sualnak a hmuh tikah a poi tuk a ti. A thin a hung. Cu a thinhunnak nih minung cu dantat si loin silole chiatchuah hrawh dih si loin thil ṭha a chuah khawh nakhnga ding caah Pathian nih rian a ṭuan ṭhan. Zeitindah Pathian nih rian a ṭuan? Atu bantuk Christmas caan ah amah hrimhrim kha minung ah a van i phuang i rian a ṭuannak kha a langhnak a si. Hmuh khawh lomi Pathian kha hmuh khawhmi le tongh khawhmi minung Jesuh Khrih pum in a rung i cang. Cucaah a zum i a cohlangtu kan caah cun cucu Christmas kan timi cu si. Sertu Pathian cu Jesuh Khrih minung in mi vialte caah a ra. A cohlangtu vialte kan caah cun a rawk kho ti lomi Pathian laksawng, khamhnak le zungzal nunnak petu Khrih Jesuh cu a thar in cohlang cio hna usih ti hi kaan sawm duhmi hna a si. Atu Christmas caan hrimhrim ah kan thinlung rem usih. Kan nunnak rem usih. Kan zeizong hi kan sining hi thar chuah usih law lunglawm tein pumpak in kan nunnak ah chungkhar cio kan nunnak ah a thar in kan umnak hmun hi Pathian biakinn ah ser in hi Christmas nih a chuahpimi Fapa Jesuh Khrih cu mi vialte caah pekmi a sinak hi lunglawm tein dong hna usih law tong hna usih tiah kaan sawm duhmi hna a si. Cucu Christmas kan timi nang le kei kan caah a si. Christmas lawmhnak thluachuah thar vialte hi thawngṭha a theitu a hrawmtu vialte kan cung a thar in tlung ko seh. Merry Christmas to you all tiah nan dihlak nan kut kan tlaih hna. Pathian nih in thluachuah cio hna seh. Nihin ni Pathian thawngṭha kan i hrawmnak le kan i pumhnak cu hi vial hin kan donghter lai. Dawtmi u le nau vialte hna kan umnak hmun in Pathian thangṭhat hi daithlang cio hlah usih. Thazaang thar kan umnak hmun in lak khawh cio le amah Pathian he pehtlaih khawh cio zuam hna usih. Zarh khat chung kar kan hlannak ah Pathian nih kan kilveng cio seh law hmaizarh ah atu bantuk thawhṭhan ni thiang ah lunglawm tein hmunkhat ah kan umnak hmun cio tein Pathian kan thangṭhat ṭi cio ṭhan hna lai. Pathian thluachuah kan dihlak cungah thar in tlung ko seh ti kha van chim ta ka duhmi si. Tu cu kan umnak hmun tein thluachuah thangṭhatnak hla kan sa lai i thluachuah peknak in kan program kan pumhnak kan dokter lai. Thluachuah a kan petu Pathian, a Fa Jesuh le Thiang Thlarau, vanrang toi le vancung khuami, mi zakip nih thangṭhat u sih. Amen. Nihin Bawipa thawhṭhannak ni thiang ah Christmas tlangtar in Pathian thawngṭha aa hrawmmi zumtu fanu fapa hna kan dihlak cungah hin Christmas nih a chuahpimi lawmhnak, daihnak, hnangamnak le thazaang thar thluachuah vialte cu kan umnak cio le kan nunnak cio ah a thar in a tlun ṭhan khawh nakhnga ding caah sertu Pa Pathian a kan dawtnak, kan Bawipa Jesuh Khrih velngeih zaangfahnak le Thiang Thlarau lamhruainak thluachuah thar vialte cu atu in dong hin loin a zungzal hmun camcin ko seh. Amen. Hal ti lo mitlau a kan kawltu Sualnak satangmi luatnak a kan petu Zungzal thi dingmi nunnak a kan petu Jesuh Christmas thawngtha kan caah nunnak Christmas thawngtha kan ca lawmnak Pathian nih a kan dawtnak a langhnak Christmas thawngtha kan aupi ve lai Vawlei mi nih thei dih hna seh Emmanuel Pathian kan sinah um Van in kaltak in nauta bik hmun a thi Rethei le thilrit mi kan phurit chawn dingin Sual nan thi ding mi nunnak laksawng petu Van Bawi Fapa cu kan caah chuak cang Jesuh Christmas thawngtha kan caah nunnak Christmas thawngtha kan ca lawmnak Pathian nih a kan dawtnak a langhnak Christmas thawngtha kan aupi ve rak kan dawtnak a langhnak. Christmas thawngtha kan caah nunnak Christmas thawngtha kan ca lawmnak Pathian nih a kan dawtnak a langhnak. Christmas thawngtha kan aupi ve lai vawlei mi nih thei dih hna seh. Emmanuel Pathian kan sinah um. Emmanuel Pathian kan sinah um. Lawm in sa u Khrih kan Bawi sung bik cu Hlar u kan Bawi cungnung bik Bawi lianngan cu Thihnak mui chung a ummi hna caah Lawm in thangṭhat Hallelujah tiin Lawm in thangṭhat Hallelujah tiin. Cung Pathian kawhhang Bawi Messiah cu kan caah hung chuak Bethlehem cawrun tangah khuasik tuar maw lei le van bawi lian ngan cu kei misual bik ca maw a hung chuak cu. Lawm in sa u.